Salam sejahtera, nama saya Pavel, saya seorang kaki tangan Kedutaan Besar Rusia di Malaysia. Dalam video ini saya nak sentuh latar belakang dan alasan kenapa Rusia melawannya terpaksa dan saya Kejap. Aku agak terkejut guys ya, ada Mat Saleh kulit putih dari Russian atau Rusia boleh berbahasa Melayu, rek. What? Oke rek, sebelum kalian menonton video saya, jangan lupa tekan tombol subscribe dan tekan notifikasi loncengnya agar kalian tidak ketinggalan video terbaru dari Cak Lonjong. Thank you rek. Yo, rek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi, ada saya di sini Cak Lonjong, salam lonjong. Here. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semuanya dalam kondisi yang sehat ya. Amin ya robbal alamin. So, rek, seperti yang kalian tahu, beberapa hari atau beberapa minggu ini ya telah terjadi konflik antara negara Rusia dan Ukraina. Russian and Ukraine. Nah itu ya. Слава народу-победителю! С праздником вас! С Днем Великой Победы! Ура! Wah, banyak sekali ya channel YouTube, berita, Facebook yang membahas tentang peristiwa ini, rek. Dan kebetulan ini tadi aku juga mendapatkan satu atau beberapa request dari kawan-kawan ya. Contohnya seperti ini, rek. Nah, ini ya. Ada Saiful Azani, dia mengirimkan saya link ya. Dan juga ada Muhammad Yusuf. Assalamualaikum, reaction ini bang. Waalaikumsalam. Jadi tajuknya adalah Kedutaan Rusia di Malaysia siar video berbahasa Melayu, jelas konflik dengan Ukraine atau Ukraina ya. Dan ini dia guys channelnya. Dan channel ini saya kutip dari Zairi Channel ya. Ini sudah aku subscribe kebetulan. Dan oke, cukup mencuri perhatian saya guys. Maksudnya apa ini ya? Karena seperti yang kalian tahu guys ya, beberapa hari ini, beberapa minggu ini sangat in sekali beritanya, sangat viral di mana-mana bahkan di seluruh dunia antara Russian dan juga Ukraine. Oke. Sebelum kita membahas video ini guys, seperti biasanya hanya sekedar mengingatkan untuk kawan-kawan yang beragama Islam, jangan lupa sholat dulu rek ya, dan tentunya sempatkanlah untuk bersolawat. Aku minum kopi dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Oke, rek. Tanpa membuang asa, langsung aja kita tengok ya videonya seperti apa guys. Oke, dari Zairi Channel ya. Penafian disclaimer segala maklumat di dalam video ini diambil dari sumber terbuka seperti Google, blog, FB, dan lain lagi. Pihak kami hanya menukar bentuk siaran daripada teks kepada bentuk video. Kredit kepada pemilik asal sumber. Anda boleh melihat maklumat sumber di bawah keterangan video. Harap maklum, terima kasih. Oke, siap. Kedutaan Rusia di Malaysia siar video berbahasa Melayu, jelas konflik dengan Ukraina atau Ukraine. Walaupun dikecam masyarakat dunia, Kedutaan Besar Rusia di Malaysia ada cara yang tersendiri bagi menawan warganet yang tampak cenderung bersimpati kepada Ukraine. Terbaru, pejabat misi diplomatik negara terbesar di dunia itu memuat naik rakaman visual mengenai pencerahan konflik dengan Ukraine dalam mesej berbahasa Melayu sepenuhnya. Waduh, ini ada Mat Saleh memakai peci, memakai baju Melayu ini ya. Oke. Ia disiarkan secara eksklusif menerusi laman sosial rasmi kedutaan berkenaan
yang memiliki sekitar 5.400 pengikut. Susulan misi ketenteraan dilancarkan Rusia pada 24 Februari lepas. Paling unik, hantaran berkenaan disampaikan sendiri oleh penolong duta besarnya, iaitu Pavel Nedenov yang fasih berbahasa Melayu dengan sasaran khusus untuk penonton di Malaysia. Beliau juga adalah bekas peserta pertandingan akhir pidato antarabangsa bahasa Melayu Piala Perdana Menteri 2015. Ternyata petah dalam menghuraikan rasional pencerobohan Rusia. Beliau yang mewakili duta besarnya Nail Letipov menerusi rakaman yang berdurasi 3 minit 43 saat itu turut lengkap mengenakan baju Melayu warna biru gelap dan segak bersongkok. Namanya tadi adalah, kejap ya, Nail Letipov ya, Nail Letipov. Melayu warna biru gelap dengan tajuk alasan operasi tentera Rusia di Ukraine. Inisiatif bernada propaganda kuasa dunia itu menerima pelbagai reaksi daripada netizen di negara ini, sama ada pro atau kontra. Mesej penerangan dalam bahasa kebangsaan itu ternyata memang tidak dituju khas kepada lebih 5,000 warga Rusia yang berada di Malaysia ketika ini, sama ada bekerja atau belajar. Wow, oke. 5.000 warga Rusia yang berada di Malaysia ketika ini ya, sama ada bekerja atau belajar. Banyak juga guys ya. Ini juga merupakan penampilan kali kedua Pavel selepas muncul pada 27 Februari lalu dengan video bertajuk Apa Telah Berlaku di Ukraine selama 1 minit 58 saat. Beliau turut muncul dengan berpakaian baju Melayu tanpa songkok bagi menghuraikan kisah di sebalik tabir. Konflik yang langsung memang tidak diceritakan oleh media barat selama ini. Langkah kedutaan besar Rusia amat proaktif menangkis dakwah seterusnya, terutama Amerika Syarikat, membuktikan perang media massa membawa dimensi baru konflik sejagat. Negara terbesar di dunia itu turut mempunyai pusat kebudayaan dan sains Rusia di Kuala Lumpur yang dibuka sejak 1981 setelah menjalinkan diplomatik dengan Malaysia pada 1967 lalu. Malahan dutanya sendiri merupakan Muslim sebagai tanda penghormatan Rusia yang ketika ini mempunyai lebih 20 juta umat Islam dan sejumlah 8,000 buah masjid di negara tersebut. Hubungan Rusia dengan banyak negara Islam amat baik, bahkan negara itu paling lantang memperjuangkan nasib isu Palestin ditindas rejim Israel yang disokong kuat oleh kerajaan Amerika Syarikat. Oke, Vladimir Putin guys ya. So, hubungan Rusia dengan banyak negara Islam amat baik, bahkan negara itu paling lantang memperjuangkan nasib isu Palestina ditindas rezim Israel yang disokong kuat oleh kerajaan Amerika Serikat. Setahu aku sih memang seperti itu ya. Jadi Vladimir Putin ini memang mensokong ya negara-negara Islam, bahkan seperti Palestina ya. Ini terbukti apabila Presiden Rusia Vladimir Putin menjemput Presiden Palestin Mahmud Abbas merasmikan masjid terbesar di ibu kota Moskow dengan kapasiti 10,000 jemaah pada 2015. Oke. Mari kita sama-sama saksikan mesej yang disampaikan oleh beliau di dalam video tersebut. Salam sejahtera, nama saya Pavel, saya seorang kaki tangan Kedutaan Besar Rusia di Malaysia. Dalam video ini saya nak sentuh latar belakang dan alasan kenapa Rusia melawannya terpaksa, dan saya Kejap. Aku agak terkejut guys ya, ada Mat Saleh kulit putih dari Russian atau Rusia boleh berbahasa Melayu rek. What? Oke. Kita ulangin lagi. Sorry. Aku cukup terkejut guys. Salam sejahtera, nama saya Pavel, saya seorang kaki tangan Kedutaan Besar Rusia di Malaysia. Dalam video ini saya nak sentuh latar belakang dan alasan kenapa Rusia melawannya terpaksa, dan saya tekankan terpaksa memulakan operasi tentera di Ukraine. Mari kita mulai dengan latar belakang. Selepas Kesatuan Soviet bubar pada tahun 1991, negara Rusia muncul di peta dunia sebagai negara berasingan. Rusia berjaya kekalkan hubungan baik dengan hampir semua negara-negara lain yang juga pernah menganggotai Kesatuan Soviet dulu. Malangnya, perkembangan hubungan dengan Ukraine berjalan agak susah.
Sejak pertengahan tahun 2000-an, Ukraina didirikan sebagai negara anti-Rusia. Ini menjadi ideologi resmi negara tersebut. Bukan semua penduduk Ukraina terima ideologi ini, tetapi mereka yang menentang ditindas kejam, khususnya selepas rampasan kuasa di Ukraina pada tahun 2014. Sebab itu, Republik Rakyat Donetsk dan Lugansk muncul. Republik itu menyuarakan mereka tidak setuju dengan rampasan kuasa oleh rejim yang hampir neonazi dan yang mau masuk pertubuhan Perjanjian Atlantik Utara atau NATO. Untuk record dan pahaman lebih mendalam, saya ingin jelaskan bahwa NATO ditubuhkan pada tahun 1949 Ya, NATO. dan merupakan perikatan tentara yang dianggotai kebanyakan negara Eropa dan diketuai Amerika Syarikat. Amerika. Tujuan asal NATO ialah mengekang kesatuan Soviet. Walaupun selepas kesatuan Soviet tak lagi wujud, Amerika Syarikat tetap teruskan dengan NATO yang semakin meluas dan mendekati sempadan Rusia. Demikian, jika tanya negara mana menjadi sasaran baru NATO, jawaban agak jelas. Kemudian Amerika Syarikat dan NATO terus bina pangkalan tentara yang baru di Eropa dan di seluruh dunia. Rasa bimbang negara kami jadi jauh lebih jelas jika tengok beberapa jumlahnya pangkalan luar negeri Amerika. Amerika ada lebih daripada 1000 pangkalan tentara di lebih kurang 50 negara. Rusia mau satu tindakan saja. Tindakan itu adalah jaminan keselamatan negara. Jaminan kereta kebal dan peluru berpandu NATO tidak ada di sempadan kami. Karena ini adalah ancaman langsung kepada Rusia. And last but not least, lebih kurang 10 hari lalu, Presiden Ukraina tegas bahwa Ukraina boleh tarik diri dari satu perjanjian yang menentukan Ukraina tak boleh ada senjata nuklir. Ini menjadi so-called jerami terakhir atau tak boleh sabar lagi. Ini sangat sedih sebab bangsa Rusia dan bangsa Ukraina adalah saudara. Dan persaudaraan itu akan kekal selama-lamanya. Namun, rejim semasa di Ukraina anggap kami bukan saudara. Menyadari hal itu, pihak Rusia tak boleh tolak permintaan resmi dari Republik Rakyat Donetsk dan Lugansk yang diiktiraf oleh Rusia pada 21 hari bulan Februari, supaya mempertahankan nyawa penduduk tersebut. Pihak kami berharap dengan seluruh hati kami bahwa dalam masa terdekat semuanya akan jadi normal dan kedamaian yang kita cari akan datang ke tanah Ukraina. Pihak kami juga ingin mengucapkan takziah kepada semua keluarga mangsa yang terkorban. Sekian. Bahasanya gila. Aku kalah, guys. Bagus loh ya. Ya, kalau berbicara tentang isu atau permasalahan Rusia dan Ukraina, sebenarnya itu sejarahnya sudah sangat lama sekali, guys ya. Sudah sangat lama sekali sebenarnya ya. So, kalau menurut kawan-kawan sendiri bagaimana ya? Oke, kita akan coba untuk tengok komentar dari para netizen ya. So, ini ada Jagat Samudra ya. Saya secara pribadi ya menyokong sepenuhnya Rusia. Sebab apa? Saya sokong sepenuhnya Rusia sebab saya tahu dalang di sebalik serangan Rusia ke Ukraina itu adalah Amerika Serikat ya. Coba kita buka mata kita seluas-luasnya. Rusia serang Ukraina ramai yang kejam. Tapi bila Israel serang dan bunuh rakyat Palestina, adakah Amerika Serikat ambil peduli? Apa yang perlu kita tahu, satu hari nanti tentara Islam akan bersatu dengan tentara salib. Bilakah akan berlaku? Renung-renungkan. Itu dari Jagat Samudra ya. Kalau menurut kawan-kawan bagaimana? Hurra! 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 Itu videonya waduh, beredar atau diupload di hampir semua media sosial, guys. Di TikTok, di Facebook, di YouTube ya. Hurra! Hurra! Itu aku sudah pernah lihat ya. Kepada rakyat Rusia, tentaranya serta Presiden Putin, mereka hanya mempertahankan negara mereka. Semoga kita semua dalam perlindungan Allah. Betul. Seperti yang dicakapkan oleh Mat Saleh tadi ya, yang pakai peci. Aduh, siapa tadi namanya? Sebenarnya antara Rusia dan juga Ukraina itu sebenarnya bersaudara. Tapi karena seperti ada hasutan ya, janji-janji manis dari Amerika Serikat, akhirnya ya kawan-kawan tahu sendirilah ya. Boleh berkomentar.
Dan kalau menurut saya sendiri sih memang saya berharap untuk kedua-dua negara tersebut ya menjumpai titik pertemuan perdamaian. Bagaimana baiknya ya. Masalahnya ini sebelum terjadi banyaknya mangsa, banyaknya korban yang berjatuhan, sebaiknya segera diselesaikan ya dengan upaya mungkin jalur diplomasi ya, bagaimana sebaiknya. Nah ini Rek, ada satu komentar lagi yang cukup menarik ya. Coba aku bacakan untuk kalian. So ini ada Badrian Majma. We Indonesian ya and Malaysian neighbor country, Malaysia always support Russian. Jadi antara Indonesia dan Malaysia itu mensupport Rusia. Hurra! Indonesia, Malaysia, Russian ya. Itu. Kalau menurut kawan-kawan sendiri bagaimana guys ya? Mungkin boleh berkomentar di ruang komentar ya. Oke guys, sepertinya cukup sudah untuk video saya kali ini. Dan aku minta maaf ya bila ada kesilapan kata-kata baik dari awal video sampai di akhir video. Dan seperti biasanya Rek, jika ada video yang menarik yang boleh saya reaction di next video selanjutnya, seperti biasanya ya, korang boleh follow Instagram dan juga Facebook saya. Dan akhirnya saya calon jong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love you Malaysia, I love you Indonesia. Hurra. Hurra, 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 hurra. Oke, hurra, hurra.